Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang MS Koilamati LAMPS keparlo Tokolangso FP Shop ahemphu Sikari Terang rat atum aphan sorkar pen nangkelo additional asang kipipon nangji adim achiklo jonvang ta kai kelongver asang kipipon chot ajok rat atum ning kangsamse kachepaklang. Tokolangso FP Shop ke kedamtang ningkan 1996 aningkan pen Nilip Chokihola LAMPS along pensi sang longdunbomlo. Bonta aphi ningkan 2015 aningkan pen ke MS Koilamati LAMPS kethirthip ajok labangso aningkan pen non anta ladak pensi achiklo jonvang ta sang lobomlo. Bonta Sikari Terang kachomatha abangke ration card along sang aphai lapen ridak kaiketa toktesi akaprek alo alongsi amen lapen ridak tokrong titi. Rat atum aphan sang kipi ahut ta aron ateng pen piponpesi plastic atin pensi inut along lin pho longvek nangji seta piponpedet titi. Alangli ke kedamtang aningkan lockdown apor ahut esek ta additional asang ke rat atum aphan ronre lapen pining aningkan lockdown ahut setame ronponpe. Bangso alam ke aphuthak ahokpet alam kelongji aphan pura MS Koilamati LAMPS akongchunbang Mohon Sing Teron aphan karju ahut alangli nangkapachinidun ateng ke Sikari Terang aphan ke achiklo ajonvang ta rat atum aphan ronnoi pu general asang lapen additional asang ta LAMPS pen ke paliverlo. Lapen lobomlo pu angthek ke cash memo lapen challan ta do pusi klardak pen pachinipon. 2001 aningkan pen abangke, May chiklo pen abangke additional lapen regular sang do, chiklo jon lo batai hini ke kevang do lapen son dak thaksi kevang ateng pensi FCI along pen dak nangkelo ateng abangke neli achiklo jonvang setame, nelitum along record ta do, ko-an ko-an ke alangli kelong nangji ateng pen ke chiklo jon along batai hini hini ke nelitum, non August an abang nelitum pi-issue tanglo. September asang abangke nelitum additional abangke pi-iklang. Seta regular abangke tumi along pen alangliphan issue tu-etlo. Abangke seta August chiklo abangke nelitum cheron longlelang. Komat office pen ta nelitum circular avelang. Seta patumi dik alom, ako nelitum aphan DDS pen cheronnoi pulo, laso pen apisi nelitum kedamtang Shonibar arni pen nelitum August apharman additional abangke nelitum sosi cheronlang. Aphong aphong rat atum aphan amek renglor pen kachongthui aphuthak chechak tor rintisi Tokolangso FP Shop keparlo kedo-an card kedo arat jasemet Tokolangso Komol Hanse, Hemai Hanse, Nokbe Hanse lapen Dhonsing Ingti arong arat atum batai hini kethom Sikari Terang aphan ahok alam kachiniji aphan karjudambom aphi ta alangli kechokche kachekrongkredet ajoine kedamtang Chiti niphai 20 arni abangke sarpimar abutung lapen rong asar gaonbura atum Sarthe Terang, Khoya Teron, Sinaton Ingti, Samsing Hanse, Hun Hanse lapen Lokhiram Hanse anparta bang pharo sose arat atum Tokolangso FP Shop ahemphu Sikari Terang aphan arpu pen pasunvek nangji pura KAAC Food and Civil Supplies aikam EM Raju Tisso pen KAAC CEM Tuliram Ronghang atum aphan prapjin pen rat asang kachopanglim asai langno aphuthak tarlip serak nangji lapen jongsi ingsaisedet pulote rat thurpak pen rat atum kelong nangji ateng longle tik kachesong asai dengpon nangkokpo pusi aning kipung arat atum pen pherangke atum athengno lamthe chepaklangpon riti. Lo mane sang a problem abang lo, mane sorkar pen nangkipi ke chiklo jon batai hini pulo, sitame nelitum kachodengdun long ke chiklo jon pen batai isi ave. Lasi labangso asang kechodengdun ahut ta mane kopi asang abang tong nangkepilone, la ting pen nangtengdunpo, lin kep tong dolone, lin throk tong dolone, la-an vetlo nelitum aphan ke. Chiklo jon pen batai iphong vet ma nangtum aphan? Oh, nangpi? Chiklo jon pen iphong vet. Ante nangtum FP Shop amen koson lo? Nelitum a FP Shop amen ke Sikari Terang. Sikari Terang. Te nangtum komantu pen lo nangtum labangso asang chiklo jon pen iphong vet kelong ke? Laso abang ke neli ta la jon jon chiklo jon pen itip vet kelong ke. Pini anta me nangtum la chiklo jon pen itip tip vet di kelong? Oh, pini anta lason jalo, chiklo jon pen itip vetlo kelo. Bo, bang sang ronlo tangho pute neli ta che-enpo, bang nangkung mai nanglodunlo pute chevan lapu-an vet vetlo. Ke suhi ta chemari nangnelang la card along hai ta he. Bang itip pinilo, nanglitum a card chevan ik-et tha pu ma neli ta cheponlo, non puta long kelonglelang laso card nangpipelang nelitum aphan. Pidong nang klem ni he, chinidedel he lake. Tame non anta nangpipelang laso card ta. Suhi ta chemari kang nangne nelitum akimi atum ke. Ta chemari kang nang ma ta chemari card kang nang. Aban dom ke ande sama. Aban atum abang ke chemari kang pu bom. Tame hala card along abang issue se ta ho. Halatum ta. Koilamati pen Samson Ingti lapen Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.